Cabongo at Rhys. Rhys yn ei derbyn hyn ôl gan Tom Vincent ac yn ergydio. Ergyd dda gan Lewis Rhys. Yn gyrfodi Zach Jones i arbed. Cyfle cynnar i Met Caerdydd. Caerdydd i'r postyn pella na. Jenkins yn ennill y peniad cynta. Ac mae anghefn y roed gan Martel Taylor Crossdale. Hwlffordd ar y blaen. Jenkins yn ennill y peniad cynta. Martel Taylor Crossdale yno i droi'r bel i gefn y roed. Hawkins eisiau hyn ôl gan Fawcett. Fawcett yn croesi'r postyn pella. Peniad gan Lee Jenkins. A honna dros y trawst. Cyfle da i Hwlffordd ar ddechrau'r ail hanner. Lewis Rhys a Caerdydd. Mae'n cadw hi'n isel. A mae honna'n sleifio mewn i gornel bella roed. Mae'n cymryd y cyffyrddiad lleia oddi ar un o amddiffynwyr Hwlffordd. Ond ergyd gywir gan Lewis Rhys. Harry Owen yn anfon y golwr y ffordd anghywir. A Brasesi yn y gornel. Lang yn mynd y ffordd iawn. Ond Rhys a Brasesi'n cadw'r ergyd yn isel. Lewis yn cadw honna yn uchel. Ergyd wych gan Emlyn Lewis. Kai Whitmore. Honna'n uchel i gornel uchel roed. Union fel nath o wrth gymryd i gic o'r smotyn yn erbyn Sgendia yn Ewrop. Craven i'r gornel. Zach Jones yn mynd y ffordd anghywir. Mae hwnna'n cael ei harbed gan Alex Lang. Martel Taylor Crossdale wedi methu ei gic o'r smotyn. Lang yn deifio'n dda. Llaw gry. A Rhys yn sgorio yn y gornel. Dim camgymeriad y tro yma. Wilson, a honna wedi harbed. Alex Lang yn rwystro'r ergyd. Met Caerdydd sydd drwyddo. Lang wedi arbed ddwywaith. A fo ydy'r arwr i Met Caerdydd. O'n i'n hapus efo'r hanner cyntaf, rhaid gweud. Gol sloppy i gael y ffordd. Yn ôl hynny, fi'n credu ail hanner yn ei well tîm. A'n credu o'n heiddiannol ennill y gêm. Mae'n ffodus nath i ddim ennill yn y 90 munud. Ond wrth gwrs hapus i ennill ar giciau smotyn ar y diwedd. Tony, a close fought contest, penalties again, but this time you're on the losing side. We had to lose sooner or later on pens, didn't we? But yeah, won a great game. The weather spoiled the game really. But when you get 1-0 up, you know, you just have to grind the result out then. And unfortunately, we weren't good enough to do that, and Met go through. Ideally, we probably would have wanted it done in the 90 minutes. That was probably going to be the aim. But then going 1-0 down was going to be difficult. Did well to get back into it, and then obviously pens had to come into play. I was buzzing. And did a little bit of research as well, which always helps. Just gave me even if just that little bit of confidence going into it. And came out all right. Yeah, so it was okay. I thought Cardiff Met did the basics better than us today, and then put us under pressure, get the free kick and got the equaliser. But yeah, it's tough. There's 3 draws against Met this year, and they just grind out results. And you know, good luck to them. You know, overall, I think they deserve to win. Sawl gêm yn Lennon yw e nawr yn erbyn rein. 4 gêm gyfartal. Tough team. Maen nhw'n tough. Maen nhw'n neud yn anodd I chi. Ond os yn edrych ar y gêm nôl heddi, fi'n credu oedd hi'n heiddiannol dros y 90. Yn sicr ail hanner, 20 munud ail hanner, o'n i'n arbennig o dda fi'n credu. A wedyn, mae Zach yn gol iddyn nhw fel arfer yn arbennig o dda yn arbed cicio'r smotyn. Ond tro Alex oedd y heddi, oedd Alex yn eistedd fyna, ac fi'n chyfft iddo fe, ac mae fe'n gweithio mor galed, a mae ddim yn cael yr holl clod, mae fe'n heiddi yn y cyngor yma, ond fi'n chyfft iawn iddo fe.